Bainarokle oro tamom boba hai ni tui phele o jaga poti bosor no mela bo kutumo Mwtai tini kali puja gai kali puja pano daily bo oro Mwtai khaijak tongo gai jeng poti bosor no phai khulum phayo gai jo asa puron bo ungo asa khaikai gai nini nokungni bagai suri wi khulum layo jeng busabutai kaham tongthong nokung kaham tongthong amte hini jeng o ma toling no phayo jeng oro poti bosor no suri wi gai Diwali phakai to kotor jeng suri wi khulum laita emne oroni program cultural program naitei mane khub khulum paitei hini gona na ya phono jeng poti bosor no khulum wi mano poti bosor no phayo gai mano jeng iko poti bosor no asa puron khaidi hinai chini asa puron bo ungo mano manchi khai khulum pai abon bo ne jeng poti bosor no Diwali puru ya phono oba bara phono jeng i maikatal ma hingo bo phayo asa puron manchi khai asa puron gai jeng boleri phayo boleri ya puru boleri me khaiba jeng bujbai tangking phayo amdige jeng poti bosor no mano khulum phayo oro ki family rok do tini to ani family joto no phaimi phono gai ani ko bosajbai ang nga ani logi sungbo service khaitong phaimi ang an bosa karo baire pori tong man guni sok paya abon guni no ang ani bosajbai sin phono ang khulum thanai hini phaikata ke kami rok khupon ka bum o dosramni ang mon to iko hai khulum phaikata ani mungkha onita debruma Lukurok oba ken sai Toiling Mwtai Ramohon pujari kami wo oba hakene bisi burum no oro nukung ni bagai haikaba hamari ni bagai joto no khulum paibayo oba hakene Hohom Dodom Khlai tabuk tini ni horo thangai tongo chini onita dangtumo bai onita chini bukhuk onita bobo bisi burum no oro phai khulum payo ni khanaka bini kuktei Lukurok tai busu jorti phai tongko norok no phunuknai oglam ni bisingtei naithong jirania kolan thakur para bumungke anbum ka joya de burma apungni takhok tai bukhuk song hanya hai bisi thango bisi layo oba hakene kereng oma hake poti bosor no oba hake oro Hohom Dodom Khlai Ramohon pujari para belbare arti block ba ke khobjak oma hake no happy Diwali ni bisingtei obo ongkha nokha salni romoi 31 o salni romoi je amar Diwali ni Toiling Mwtai hene je sini jakmani siri city ni simino oba hake poti bosor no Palai jagai tongmani o kok noruk sawoino tini je oro o amar Toiling Mwtai no je naikeni khlainai haikaboro je pujinai bobanya ang koklam salaini Kenengle mane bobo hai tini ni salogo bobo hai matongka tini je Diwali Mwtai Diwali Mwtai ba sudah ang simi ya jotono tong Hohom Dodom ba jotono Mwtai be Mwtai ni chorono klanya hi amane chorono klanya hi phaibi jotono Hohom Dodom ke tongjawo jotono anandawon tongo jotono tongthla jawon to tinin chalo kenang bisi boso gengkha o samuno khaimeni 7 বছর মতো চলিকা বাবু থিমানি পরে তাই কে করে কে আংনো মায়ের টাকা আঙর তাবো 8.5 বছর আমি তাবো আমি চরণ ক্লাই কঙ্গাবো বন নাম পুজিত এমনি বছর বছর গংখাবো সুন্দর তাবো যে Diwali kaimada na je Mwtai ke to abo tao hijab khai hijab to tao mali abo ba goto na hoite thago na hoite অনুমান 300 বছর 300 বছর
অবাহাই তো 300 বছর নাইনি সাইখানারকা হাঙ্কা তিনিনি যে সালো তিনি তো মোটামুটি লুকুরক সাই ফাইবাই নাই কুপুলং জাগারকসে চাকরি মাইয়া হनै खोनाव ববহাই অরনি যে পান্দন তুই লুকুরক মেসেজ নিন তম তম নাই ইগো তামসাই ko Lukurok Mwtai phaikya ke kuchini oro komiti tongo komiti bajin tui dului akoi tonglayo Lukurok dia phainar no যদি ke kebo যদি no অসুবিধা ke abo komiti no borno sol khayo sol khai to no এই 1 বছর 2 বছর আগে ওইসা নবরওয়াতি ভাইयै দোকানপাট বেবং উরিতলাং থাকা এরপরে जों কমিটি বিসিঙনো যারা দোকানপাট ওয়াছা টকছা হানাই দেবতিপ্রাছা হানাই রন যতন जोंनो তৈ দুলৈ বর্ণ মুথুলাইখা বাগলাই মুথুলাইখা এই অবকে তৈ দুলৈ তংতে जों কমিটি বিসিঙো যে নিনি সিনমুং কিসা সাইখানারগে সিনমুংটা লুকুরক কিসা সিনমুং ang to kaisa toling mane matani amani chorono tongnai ani bumungkha Jotindra Debroma keparangka toling Ramohon Pujari para emne dagna mungke toling para emne choi gobni restaurant ke Ramohon Pujari para awangka lukurok norok khnai mankana tinini mangplik tininka hohom dodom khlaiei lukurok sai jagar lai malaya oro joto lukurok no hasal nini sabrum thung koila sohorung thung khuai nini district no koting thung bebang romoi jotono phalaijak oro jotono nok nukhungni bagai jotono suri lainani bagai jotono hamkrai khlainani bagai kwchangni boyer sibrunani bagai obo hakino toling haikaba Ramohon Pujari para o ashromo phaiei jotono tongkwchang nukhungni bagai hamari san pailayo tinini mangplik norok bobo haingjaka norok komeni bisingtui norok komen tui sihudi tinini mangplik nai tonai rungno joto lukurok no asik joro tuning situng hambai